Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso. E omaia si o tatou toe sula le fala i e ala i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili o le lagi. Tatou sisi faatasi le fua o le manumalo o Iesu Keriso, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia o tatou tatalo. Le Atua mamana e ma le agalofa, matou valaau i lau afio i lenei afiafi. Auina mai lou Agaga Paia e taitoluaina mai matou i lenei sauniga, e manuia ai mea uma matou te faia. Foi pea lea o le viiga ia te oe lo matou Atua. Matou tatalo lea ala atu lou suafa Iesu Keriso, lo matou Alii. Amene. Tatou pepese le viiga o le Atua. O le folafolaga e mai le Evagelia a Mataio, o lona mataupu e 6, folafola le fuaiupu 1 seia oo i le 6, sii le fuaiupu e 16, faaauau le 18. Le matua o le Evagelia, o lou tama e silasila i le mea lilo, na te avatu se taui ia te oe. Ia outou ne i faalialia la outou amiotonu i luma o tagata, ina ia iloa ai e i latou, a faapea, ona leai ai lea o so outou taui mai lo outou Tama i le lagi. O lea a e avatu ai ni meaalofa, aua ne i lia le pu i ou luma, pei ona faia e tagata faafiamiotonu i sunako ma ala, ina ia viia i latou e tagata. E E moni ou te fai atu ia te outou, ua maua e latou lo latou taui, ae avatu ni meaalofa, aua ne i iloa e lou lima tauagavale le mea ua faia e lou lima taumatau, ina ia lilo au meaalofa o lou Tama foi o le silasila i le mea lilo, o Ia lava na te avatu se taui ia te oe. Pe a e tatalo, aua ne i e pei o tagata faafia amiotonu, aua ua latou tutū ma tatalo i sunako ma fetaulaiga ala, ina ia iloa i latou e tagata. E moni ou te fai atu ia te outou, ua maua e latou lo latou taui. A o oe, pe a e tatalo, inā ulu atu ia i lou afiafe, ma pupuni lona puipui, i le tatalo ai lou Tama o i le mea lilo. O lou Tama foi o le silasila i le mea lilo, na te avatu se taui ia te oe. Pe a outou anapopogi, aua ne i outou mata faanoanoa e pei o tagata faafia amiotonu, aua ua latou faaleaga o latou mata, ina ia iloa e tagata ua latou anapopogi. E moni ou te fai atu ia te outou, ua maua e latou lo latou taui. A o oe, pe a e anapogi, ia uu lou ulu ma mulumulu ou mata, ina ia le iloa e tagata ua e anapogi. Na o lou Tama o i le mea lilo, o lou Tama foi o lo o silasila i le mea lilo, na te avatu se taui ia te oe. O le Tala Lelei a le Alii. Ia viia oe le Alii Iesu Keriso. Le Samoa ia uu pea le too ma apo le ata. Samoa, o le mea lea ua tupu i le lalolagi nei ona po. Ua taufai mumu uma e taufao le too, ae ua faatafea ma lafoai le ata. O le mea lea ua faagogofala ai le saofaiga a le tagata ina ua mata'u i le too ae ama i le ata. O le ala lea o le malepe ma tofetofea o le vaafolau o Samoa ma le lalolagi. Ae galo ai, e le mafai ona iloa le too pe a le sulu i ai le ata. E le mafai ona iloa galuega a le too pe a le ta'imalama le ata. E le mafai ona too pogisā le aloalo, leaga e taufeofeo ina ne i amua le taele. E tasi lenei o aso faitaulia o le Ekalesia, o le aso o le amataga o le vaitausaga o le fagafulu, o le aso lulu o le lefulefu. Ae o le a le uiga i le Ekalesia? A o le a se aoaoga mo oe ma a'u? O le aso e ula ai le salefu o magalafu, ma o le taimi e saalua ai le efu ae se i vaai po o ola pea le laau matua. O le laau matua lea o lo ta ola faaleagaga. Tala o le Evagelia i lenei aso, ua toe papae ai e Iesu gafa o le ata. Ua toe sufi ai e Iesu ata e fai ma ta'imalama o le ola faaleagaga. Ae mafua i se a? Leaga ua silafia lelei e Iesu le fau ma soloi ua i ai nei, ua finau uma i le to'u. Ua seasea se isi ona toe fia fo'i i le ata. Ua seasea se isi ona toe fia fo'i e tautua e faasufi ata, e toomaga ai le aufaisoo. A lea na fetalai ai Iesu, toe foi i le faavae, toe foi i le ata moni o le mea e tau o le ola faitaulaga ma le ola tautua. Fai mai a ave lau taulaga, aua ne i iloa e le lima agavale le mea o lo o faia e le lima taumatau. Aua ne i lia se pu pe a ave lau meaalofa. Aua foi ne i e faia ni mea iloa ma viia ai oe e tagata ma le nuu. O le mea moni lea e tau o le ata ua toe faapupula. O le mea lea e igoa o le ata ua toe susufi. Lea ua taumafai Iesu e toe faafoi le faavae o le ola faitaulaga. O le faia lea e pogai e mafua mai le loto ma le agaga. Ia e le o le too o le fia iloa, e le o le too o le fia mata muamua, e le o le too o le ola faamaualuga. E leai Samoa, o le too ua sulugia e le ata. O le too ua taimalama i le ola faaleagaga. E lea e pei ona molimau ai le perofeta o Ioelu, Ia sae ia o tatou loto ae le o tatou ofu. Ua ia o le toatele ua i ai nei, ua faia mea uma i le vaaiga faale-tagata. Leai Samoa, ia faia mea e faamaite e le loto ma le agaga. Ia faia mea uma e afua mai le faavae, ia tepa i le ata o le alofa i le Atua ma le uso a tagata. Atonu o se feau lena Samoa mo i tatou i lenei afiafi. O tatou i ai lenei aso o le amataga o le vaitausaga o le 40. Se i toe faalava ai le too o le fia iloa, o le too o le faasausili o le tagata ma le too o le faamaualuga, ae toe tepa lava i le ata. Pe faapefea ona tatou toe tepa i le ata? Pe faapefea ona toe foi i le faavae? Salamo ma liliu i le Atua. Silasila foi i le ata ua faapena ona tuu i ai i tatou e le Ekalesia, o le ata o le lefulefu. Ae o le toatele ua na o le ata o le oa ma le tamaoaiga. O le toatele ua na o le ata o le poto ma le atamai ma mamalu. Ae po o fea lava tatou te o i ai, o le ata lava na ta omai ai, o le ata foi lea ta te toe iu i ai, o le ata o le lefulefu. Samoa, ia uu pea le too ma apo le ata. Amene. Nei o tatou tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Tama, foi pea le viiga ia te oe o lau afio, matou i ai lenei aso, le amataina o le vaitausaga o le 40. Faafetai, mea lelei uma ua faapena ona e tapenaina e tausia ai lo matou ola faaletino. Faafetai mea uma ua e tapenaina mo i matou o lau fanau. Matou valaau le Alii e i ai lau faamanuiaga i luga o lo matou puleaga, o luga ia Samoa ma le faigamalo. Alofa lau afio, ia e faaoaina ma faatamaoaigaina o matou taitai i mafaufauga lelei, ina ia maua se manuia lautele mo Samoa ma ona tagata. Faamagalo so matou sese, so matou faaletonu le va feagai ai ma lau afio. Ae a se faaletonu o i matou ma o matou uso a tagata. Matou valaau i lau afio, nisi o toega o lenei aso toe feau galuega, mafuta mai oe e manuia ai mea uma matou te fai. Matou tatalo lea ala atu lou suafa Iesu Keriso, lo matou Alii, faatasi ai ma le faututua tatalo o le matou Tina Paia o Maria, ua matou tatalo ai nei. Si ou alofa Maria, ua tumu oe Ekalesia ua ia te oe le Alii, ua manuia oe fafine uma, ua manuia oe Iesu le fua o lou alo. Maria Paia e le Tina o le Atua, ia e talosia i matou o tagata agasala, i ona po nei ma le ituaso o lo matou oti. Amene. Finagalo paia Iesu ua silisili lau agamalu, e fai mai se tupu ati pe aso uma ma lo matou alofa ati ia te oe. Maria paia e ua leai sau agasala, talu lou faatoa tupu, talosia i matou fai ati ia te oe. Iosefa paia e, talosia i matou o fai ati ia te oe. Faustina paia e, talosia i matou o sulufai ati ia te oe. Falaniko Savelio paia e, talosia i matou o sulufai ati ia te oe. Keriso e, matou te ifo ma faafetai ati ia te oe. Ua o lou koluse paia na e faaolaina ai le lalolagi. I le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amen.